Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa abahlanu kudubulwano namapolisa kwindawo yaseBesta eNanda kuMantla eTheku KwaZulu-Natal. Nanjengoko iqela le-ANC lifinca iminyaka eyi-114 namhlanje, umongameli Cyril Ramaphosa neenkokheli eziphezulu zeli qela batyelele ePila eMntla-Ntshona kwinxalenye yemibhiyozo yeJanuwari 8. Molweni mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wale mini njengokukhawuleza masingene emxholweni. Kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa abahlanu kudubulwano namapolisa kwindawo yaseBesta eNanda kuMantla eTheku KwaZulu-Natal ngonyezi kusasa namhlanje. Esi siganeko silandele esinye sodubulwano namapolisa eMawoti kwaseNanda izolo nesishiye kusweleke abarhanelwa ababini. Intatheli yethu Zanele Buthelezi incokole nezihlobo zamaxhoba amabini kula mahlanu awe kusasa nje. Ayengiphathanga kahle. Ayengiphathanga kahle neze ngoba uba omncane ngiya abomi naseswami ngiyagaranta ukuthi ayikho into embi abeyenza. Ayikho into embi abeyenza. Ungabuza ngisho emphakathini uKhalose kade ethandwa iwona wonke umuntu nje. Kade kuwumuntu nje obehlalela nabangani bakhe laba abadala nalabo mama bephuzela. Ayikho into nje abeyenza ebhedayo. Yeah. Ngokuthola kwakho kuthiwa kwenzekeni, amaphoyisa afike kwenzakalani? Kuthiwa amaphoyisa mayesho wona athi afike badubula qala bona ngaphakathi. Kufika abafana abawu3 bafike bangitshena bekhala. Besho base bengitshena ukuthi hayi uLindo usethule udutshule nabanye abawu5 babewu5 lapha abafele khona. Ngibuza ukuthi yini bekwenze njani nabathi labafana nathi besingekho sifonele omunye wasitshena ukuthi uLindo sebelimele. Nanjengoko iqela le-ANC lifinca iminyaka eli-114 namhlanje, umongameli uCyril Ramaphosa ephelekwa ziinkokheli eziphezulu zeliqela le-ANC batyelele ePila kwiphondo lomntla-ntshona kwinxalenye yemibhiyozo yeJanuwari 8. Kolutyelelo isikhokhelo se-ANC sibeke neenkatha kwingcwaba leqala lomzabalazo uMoses Kotane. Lo msitho utshayelela imibhiyozo esesikweni yeJanuwari 8 eza kubanjwa ngomgqibelo kule mpelaveki. Umongameli Cyril Ramaphosa ephelekwa ziinkokheli eziphezulu ze-ANC bachitha usuku lweJanuwari 8 ephela eMntla-Ntshona. Nanjengoko usuku lwanamhlanje luphawula ukufinca kwe-ANC iminyaka eli-114, ukanti oku kutshayelela imibhiyozo eza kubanjwa ngomgqibelo ngale mpelaveki. Kolutyelelo umongameli Ramaphosa undwendwele nokumkani uRhaseboni wabakwena kwaye kuqhutywe nomsitho wokubeka inkatha kwingcwaba leqala lomzabalazo Moses Kotane nowakwakhe. Happy birthday ANC, happy birthday. Mongameli Cyril Ramaphosa uthe uMoses Kotane nowakwakhe badlala indima engundoqo ukukhululela ilizwe kumakhamandela engcinezelo kwaye bawenza lo msebenzi nowakwakhe bengajonganga nzuzo kwaye uthi iinkokheli ze-ANC zingafunda lukhulu kumzila wakhe. Today we stand here, all of us as members of this community as well as leaders of the ANC and the Alliance, to pay our tribute to the lives of Moses Kotane Lemme Rebecca Kotane. Moses Kotane Lemme Rebecca Kotane occupy a towering place in the history of our country and also in the history of our liberation struggle.
Kulindeleke ukuba isikhokelo se-ANC siqhube iphulo lokungena umzi nomzi kwiinzame zokufikelela eluntwini likwazi ukulungisa apho kufuneka lilungise khona uqinisekisa ukuba liphucula intlalo yoluntu. Lo msitho namhlanje uza kuqukunjelwa ngokusikwa kwekeyiki ukuphawula le minyaka 114 ye-ANC. Ukanti ngoku masive imbali ngengxelo yomhla wesibhozo kuJanuwari usuku eyasekwa ngalo i-ANC ngo-1912. Ingxelo yomhla wesibhozo kuJanuwari esigqibe esiphezulu sombutho omkhulu yavuselelwa ngo-1972 ngumongameli weliqela ngelo xesha ongasekho uba u-OR Tambo P.P. Belibhacweni njengomkhombandlela i-ANC ezakukhondoza kuwo kunyaka oqalayo. Emva kokuvula umlomo kwakhona kombutho wabantu omongameli balombutho kule minyaka engama-30 lo mbutho uxhuzula imikhatho yolawulo bayenzile le ngxelo yomhla wesibhozo kwinyambalala yabalandeli balombutho abangangoboya benje ezinhlanu kwiirali zeJanuary 8th statement. Since the beginning of the colonial settlement of South Africa, successive white minority regimes took power, committed to the perpetuation of racist and colonial domination. During this past year, the white ruling group had to admit that it could no longer resist the tide, which has resulted in the historic process of decolonization through which millions of people gained their independence and their right to self-determination. We also salute the millions of our brothers and sisters throughout the African continent and say that the African National Congress will remain their friend and ally. And in particular, we want to congratulate again the people of the Democratic Republic of Congo. The ANC reaffirms our support and commitment to the African Union, and in particular, the advancement of its socio-economic development program, Agenda 2063. Our final priority is to build a better Africa, a better world. Africa is poised on the threshold of a new era of integration, growth and prosperity development. Yenzi ngona mbutho wenkululeko mdala kwilizwekazi Afrika. Ordinarily, it should be the president. Abahlalutyi bezopolitiko bayakhabana ngezimvo kumba wokuba isikhokelo se-ANC kumele sikhangele abagqatswa bezikhundla zosodolophu nangaphandle kombutho. Oku nanjengoko lo mbutho ulungiselela unyulo lomasipala olulindeleke ekupheleni kwalo nyaka. I-ANC nebhiyozela ukufinca iminyaka 114 yasekwayo ngale mpelaveki eMntla-Ntshona iza kuphehlelela isicwangciso sayo sonyulo lomasipala. Lo mbutho uza kujamelana nomnqantsa nanjengoko ihlakani lawo i-SACP liza kuzimela kugqatso lonyulo. Unyaka ka-2026 ubaluleke gqitha kwikhalenda yezonyulo ngokufanayo nakwi-ANC. Nanjengoko lo mbutho ukrwaqula kwiminyaka 114 wasekwayo uza kusebenzisa elithuba kuphehlelela iphulo lawo lezonyulo. Phakathi kwezinto ozakuqwalasela isiphakamiso sokujongana ngaphandle kombutho xa uchonga abagqatswa kwizikhundla zolawulo komasipala. Omnye umhlalutyi uthi oko kungadala umbhodamo kumalungu e-ANC. I don't think it would be wise to pull out someone and then plug in a person who don't stay in that particular locality. We saw the conflict that broke out. I can't remember when it was. I think it was in the build up to the 2016 local government elections. The conflict that broke out on a large scale in one of the municipalities in Gauteng when Sputla was elbowed and Toko Didiza was plugged in. Lokama uGikhando esithi oko kungayisebenzela i-ANC uze notshintsho oludingekayo kunikezelo lwenkonzo. In my view, that the ANC has to look at, which is what other parties are doing, is to go beyond the membership. There are people who have the capacity to make an even much bigger impact.
bakwaphefumule ngefuthe lesigqibo sokuzimela kwe-SACP kugqatso lonyulo. The first implications would be that the strategy of the SACP moving towards the elections should be to ensure that they remove the ANC out of power, because that is what they intend to. And by doing so, it will mean that the SACP and the ANC are now political opponents. Either way, I think the ANC is going to be the biggest loser in this decision of the Communist Party. Inkqubo yalomputho yabagqatswa kwizikhundla kulindleke iqalise ngoFebruary ze abagqatswa kwixeko ezimbaxa babhengezwe phambi konyulo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofi usubscribe sibongoza wenje njalo ungalibali ke ukuba ukwazifumana zisasazwa ngqo nakwi-app yasimahla i-SABC Plus ukhangele nje u-SABC Plus kwinqaku lokuqala sithe kututyulwa kwabulawa abarhanelwa abahlanu kudubulwano namapolisa kwindawo yakwaBester eNanda kumantla eTheku KwaZulu-Natal. Esi siganeko silandela esinye sodubulwano namapolisa eMawoti kwaseNanda izolo esishiye kusweleke abarhanelwa ababini. Amapolisa athi abarhanelwa badutyulwe izolo bebefunwa ngokuphethelene nokudutyulwa kwabantu abane, ababini kubo basweleka, omnye walimala kwingingqi yasezimangweni kwaseNanda ngolwesibini. Inkulu baphathisa KwaZulu-Natal umnumzana Thamsanqa Ntuli inqwalile kwelokuba umkomishinala wamapolisa weliphondo uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi azuze esinye isivumelwano sengqesho seminyaka emihlanu njengomkomishinala. Ukunqwala kwenkulu baphathiswa kungokomthetho ukuba ukuqeshwa komkomishinala wephondo kwenziwe ngumkomishinala jikelele wamapolisa uNjengele Fani Masemula ngokuvumelwana nenkulu baphathiswa yephondo. Isivumelwano sengqesho esitsha sikaNjengele Nhlanhla Mkhwanazi seseminyaka emihlanu ezayo. Abanye babafundi bematriki eLimpopo baqale inkqubo yokufunda ka-2026 ngoMvulo phambi kokuba kuvulwe izikolo ngolwesithathu kwiveki ezayo. Oku kujolise ekuphuhliseni iziphumo zematriki zalo nyaka. Abafundi bematriki besikolo samabanga aphezulu iElim ngaphandle kwaseLouis Trichardt sele beqalile nezifundo zabo ngethemba lokugcina izinga lokuphumelela emanqwanqweni. Esisikolo saphumelela ngomyinge ka-94.5% kwiziphumo zematriki zonyaka ka-2024. Esisigqibo sokuqala kwangethuba sithetyathwe ngamagunya olawulo esikolo ngokuthethathethana nabazali nabafundi. Kambeke abafundi bathi elinyathelo likhawulelana kanobomi nezifundo ezifana nezibalo nezenzululwazi nezithi zidinge ixesha noko. I believe that starting early was the best decision our teachers made for us because we could have been sitting at home and wasting our time. Early preparation prevents poor performance. It means that it really tells me that we will perform even exceptionally more than the past few years, and we really believe that we are going to do the best in terms of results. I am hoping for my performance to also exceed whatever it was last year. I'm hoping to hopefully make it to the nationals as well. Lo gama ibhodi yolawulo lwesikolo iSGB nomphathiswa wezemfundo waseLimpopo bathi balixhasa kangangoko eliphulo nanjengoko libeka abafundi kwicham lokuba phambili likwanikeza nethuba lokutywinela ulwazi lwezifundo ngokugqibeleleyo ezingqondweni zabafundi ngokubanzi. We expect 100% pass rate this year. For the past 3 years, we have tried strategies to say, how do we get one? The learners to be interested in their own education,
two, to improve the results without really fighting and teaching at night. So this whole week, the hours invested, we believe that they are going to really assist us in changing the results. Na njengoko izikolo zimiselwe ukuvulwa ngomhla we-14 kuleyo mqungu, abanye abafundi basalindele ukuba bafumane indawo kwizikolo zephondo. Umphathiswa ugxininise ngelithi bonke abafundi baza kube bezifumene izikolo emaphethulweni wale nyanga. Long queues, you can't avoid them. But we are way advanced with the placement of the learners. Our placement has actually started for grade 1, grade 8. But we have got, I want to confirm that we were shocked to have so many learners that are trying to get entrances in our schools for grade 12. So we are busy now with the placement of the other inner grades. Ukanti ke isebe lezemfundo lithi abafundi bematriki abaqale unyaka wabo ukufunda ngomhla wesihlanu kuleyo mqungu ukutsho kuJanuary babonakalisa ukuzijula ijacu ekuphuculeni iziphumo zempumelelo kunyaka wabo ka-2026 nokuba baphuma izandla. Idolophu yaseBloemhof kwimpumelelo zayo kongezeleleke ukuthwaswa njengeyona inkqenkqeza phambili eMzantsi Afrika kunyaka ka-2025 kwinkqubo yokhuphiswano lukamabonakude. Abahlali baseBloemhof abangangama-2,000 bathe gqolo nokuzingca ngedolophu yabo eqoqekileyo yaye baqinisekile ukuba isixa semali esixhamliweyo esingangesigidi seerandi siza kugcina umgangatho wale dolophu uthe xhaxhe. Bloemhof yidolophu encinane ekwiphondo laseMntla-Ntshona yaziwa ngokusindleka ukhuphiswano lokuloba yaye likhaya lamadama iBloemhof neVaal. Le dolophu ikumda ophakathi kweFreyistata neMntla-Ntshona akuhola ka-N12 yasekwa ngo-1864 emva kokufunyaniswa kwedayimani kuyo. Kambe ke amacandelo angundoqo kuqoqosho lwale dolophu ineenkcubeko ezahlukahlukeneyo ziinkqubo zezolimo nezokhenketho xa kungoku ingqalelo yayo kuqinisekisa ucoceko nangakumbi ukutsala umdla wabatyeleli nokutywinela imo yentlalo enesidima nefanelekileyo kubahlali bayo. This is not an effort that can be reached by yourself as an individual or a few people. You must get people to buy into the idea. Everyone wants a cleaner environment where they can live and sustain a better health quality. We want to keep on with this. Ukuthabathela ingqalelo ukucoca le dolophu kukwavule amathuba okuqala intswelangqesho kunjalo nje abahlali bachwayitile ile nguqu iqhubekayo. Because now I got a job, I'm able to provide for myself and children. Kananjalo icandelo lezoshishino lisengele thungeni linye neliqhwabela izandla ukucocwa kweBloemhof ngelithi linyathelo lokufunqula uqoqosho. If the Main Street, for instance, is clean, it will help for the travelers to come and visit our town. There was one of the customers this morning that visited us, and he told me that he can already see that there's from the local or the neighboring towns that are visiting us to buy their produce in Bloemhof. There's a lot of people that doesn't know that fishing is one of the biggest sports in South Africa. And especially the fishermen, they love it. They love to come and stay here. Ukanti ke amachantliziyo avakalise intshisakalo yokuqhubeka nomzila ukuqinisekisa ukhuseleko nococeko ayinje eBloemhof koko nakwiziphaluka bekwahlaba ikhwelo lokuba uluntu luxabise umhlaba nokusingqongileyo lukucekise ngandlela zonke ukungcolisa. Ukanti njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha uSandile Hlangani esiza kumncambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, mandizibulisele sibulele nangexesha lakho. Khasele usincambazisa ke uba zintoni eziphambili kwezonxibelelwano. Kula makhasi ezonxibelelwano ngakumbi ku-Twitter aba bantu sibazi nge-netizens basothusile kulo nyaka sazi laa nto kuthiwa ze-resolutions zonyaka izinto abantu abazawuthi bazinqwenele okanye bafuna ukuzenza kulo nyaka lowo. Kulo nyaka ka-2026 basothusile ke abahlali base-South Africa beza nento abathi njengelizwe make sibe nazo nathi resolutions ngakumbi apha ku-social media izinto esizifunayo njenge-country bacreate
i-hashtag abayibiza ngokokuba fix the basics. Le fix the basics ke according to bona zizinto ezifana namanzi, electricity, ngakumbi service delivery. Le service delivery ke ijonga amehlo abomvu ngakumbi njengokuba i-ANC izawuba nalento kuthiwa iJanuary the 8th statement. Abantu bayathemba ke ukuthi elinye lamagama elizawuphuma pha ukuthi baza kwenza njani ukwenza lento siyibiza ngokuba i-service delivery. Lento nditsho ke ye-fix the basics, i-hashtag ecreatwe ngabemi base-South Africa. Kwesibini ke lisa i-hashtag ehamba phambili ku-back to school. Abantu bathetha nge-stationary, bayacebisana ke pha ukuba zeziphi indlela abantu abangathi bazisebenzisa ngakumbi online uthenga i-stationary. Siyabacebisa abantu ke bangaxhabashi, babaleke babheke ezimall bayorojwa bathathelwe imali zabo kuklona amakhadi wabo. Kukhona i-applications abanothi bazisebenzise. Le application uorder i-stationary kuyo lisa zebona bakuzisele kule ndawo uhlala kuyo. Iwenza ube lula umsebenzi ke nalanto ithi kukho izinto okanye incwadi okanye uniform ongazoyifumana online oxa uya ezivenkileni. Enye ke yazo ibizwa ngokuba yi-AQ Supply. Bazawulibala kabazali, ndiyacela baya kwi-pages zam. Ukugqibela ke uBlack Coffee lisa. uBlack Coffee ke uyanconywa, bayamtrendisa kakhulu abantu ku-social media. Bamtrendisa ngaphansi kwegama elithi ke le Afro music siyaziyo lapha eSouth Africa. Bathi abantu okanye netizens uBlack Coffee ithathe wayisa kumazwe angaphandle. Uzawukhumbula pha kudala ke abemi base-South Africa bebethanda umculo wa overseas kumazwe afana noma America noma UK, kodwa bathi ngoku ngenxa ka Black Coffee i-Afro music i-popular overseas. Lento benditsho ke ndisithi ke kulanto i-stationary kweza applications bazawuzilibala abazali as applications. Enye i-AQ Supply mabaye kwi-social media zikaSandile, Sandile Hlangani on Facebook, Sandile Hlangani on TikTok. Bazofumana ukuthi zeziphi applications abanozisebenzisa ku-order i-stationary. Okay, Sandile, komphi ona video mhlawumbe nothi ibukelwe kakhulu kumaqonga? Ngenxa lento ka Black Coffee ke yale Afro music ifumene ithuba ke ikhampani ka Black Coffee okanye umusic ka Black Coffee ukuthi abantu badlale ezona favorites zabo zomusic kwaye ze-music videos bebonisana ukuthi ke nangulo Black Coffee sithetha ngayo lisa. Enkosi kakhulu Sandile, sibulela ngexesha lakho. Kamnandi mawethu.